Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mđung, tơlơi yet lĕ, ră anai kơmơi brâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing, mă mơ̆ng lơ 30 dih dêh. Kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ čar tač rơngiao, mơnơ̆m dah kơ bruă kơ tơlơi Yuan pĭ pet mơ̆ng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta ƀuh ƀu djơ̆ sa met wa ta dŏ čar tač rơngiao wơ̆t tơpul Yuan ñu. Ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng chỉ trích kơ ñu tăng tĭt tăm yơh ta ƀuh ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih dơ̆ng guah anai kâo hmâo mă dơ̆ng mơ̆, jing thưr kơ lĕ tơlơi anai lĕ arăng kiăng pơmŭt ñu ƀăng danh sách đen. Laih nao kơ tơlơi cấm vận. Hmâo dơ̆ng mơ̆ ană ƀuôn sang ƀing tơpul đaŏ, dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ñu laĭ anai, tơdah ƀing ih ngă pơmŭt Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam amăng pôl danh sách CPC. Laih nao mơ̆ng tơlơi cấm vận, jing ană ƀuôn sang đôč yơh kơnăp. Chính quyền kơnơ̆ng kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu kơnăp ôh, jing ană ƀuôn sang kơnăp jing lĕ. Yua brơi ñu yua tơpul Bảo an Liên Hợp Quốc hiư̆m pă hơdră, brơi đảng ñu anai tăm yơh kơnăp, anăm brơi ană ƀuôn sang kơnăp. Anŭn hơnai arăng sĭt dŏ sĭt yơh. Yua anŭn tui ih ƀuh kâo kiăng tơña ih ƀiă dơi. Ih ƀuh kơ tơlơi anai phương hướng Yuan pia tơlơi mă bruă hơdră mơneč kơ tơlơi mă bruă Yuan anai, hăng ană Đêga ta, hăng tơpul Yuan ñu pô. Anai ñu mă, hiư̆m pă tui ih ƀuh ñu kiăng. Ñu kiăng cấm vận hă, ƀu kơ dah ñu kiăng nao hăng tơlơi pơtlưh đảng ñu đôč tui ih kiăng ih ƀuh. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih abih bang met wa khŏm tuan. Laih anŭn mơ̆ng tơm brơi, laih hăng čin 30 ta ƀuh mơi, mơak mơ̆, ană plơi pla ƀuôn sang ta. Mơi mơ̆ mơak mơ̆ mơi dŏ ƀơi Thái anai ƀuh met wa khŏm tuan ta dŏ ƀơi čar Mi dih. Ñu đa đĭ nao, kơsung nao ih. Đĭ, yua lĕ kơsung đĭ nao mơ̆ng ngă kơ arăng hă. Tơlơi phaih đĭ, mơdah đĭ, tơlơi Yuan ngă. Anai tơlơi ƀuh arăng ta lăng mơ̆ anai ñu arăng lu mơ̆ arăng lĕ mơta mơta anai. Ñu lĕ đa cấm vận, ñu lĕ đa nô tơlơi anai. Tui kâo mĭn anai, kâo mĭn, kâo ƀuh, kâo dŏ kâo mĭn kơsem kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta lĕ hăng prăk kăk anai dih anŭn ƀu yôm ôh. Ñu ƀuôn sang ta ƀu čang đơi mơ̆ lah. Tơm lĕ cấm vận dih mơtam ñu anŭn. Ƀing Yuan ñu mơ̆ lah đuaĭ hăng prăk kăk. Ană ƀuôn sang ñu yơh, ană ƀuôn sang ñu mơ̆ lah. Tơ ƀuôn sang ta thâo ƀơ̆ng ƀơi, ƀơ̆ng mơtai anai, ƀơ̆ng plôm, ƀơ̆ng kơtar anai, ƀơ̆ng čar anai, ƀơ̆ng yăm hrup, yăm blang, ană čơreh ƀe ta. Anŭn yơh. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta lĕ tui ñu mĭn lĕ ñu čang kơ mơ̆ tơlơi lơngiă, tơlơi đăp năng. Tơdah yua tơnap tŭ tŭ mơ̆, ka ƀu mơ̆ Yuan mơ̆ng đưm đă ră hlâo hơdip mơ̆ ñu ƀơ̆ng. Hơdip mơ̆ ñu ƀơ̆ng, tơlơi ƀơi đa, ƀơ̆ng kơtar, ƀơ̆ng đa yăm hrup yăm blang, ƀơ̆ng ča akan areng. Jing hơtiang mơ̆ mơ̆, hơdip mơ̆ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Anŭn yơh. Tơm đa, đa ƀơi Yuan ñu hơi lĕ arăng cấm vận anŭn lĕ ñu rŭng ƀing ñu hơi lah. Ƀing ñu hơi rŭng. Tui ta ƀuh, tui ta mĭn hă. Samơ̆ Đảng Cộng sản anai lĕ, khi ñu mơ̆n pă lĕ tơnap anŭn kơtang yơh ñu ngă kơ ƀuôn sang kơ dŏ mĭn. Kơtang anŭn yơh arăng cấm vận ñu lĕ. Anai ñu ƀu ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang. Tơlơi anŭn ƀuôn sang huĭ. Ƀuôn sang huĭ kơ tơlơi ñu hyu ngă, hyu čăm, hyu biêng, hyu mă, hyu čăm ngă. Lu mơta tơlơi anŭn ƀuôn sang huĭ. Tơdah lĕ, năng djuh năng ê lĕ ƀuôn sang ta anŭn. Tơlơi ƀơ̆ng huă anŭn, ƀơi tŭ yơh mơ̆, tar tŭ yơh mơ̆, ană čơreh ƀe ta. Mơak mơ̆, mơ̆ng đưm đă mơ̆ anŭn lĕ. Čơreh ta tŭ pơčơ̆, pơčeng mơ̆, hla keo, hla ƀat, anŭn ƀơ̆ng, adih hơdip mơ̆, ană plơi pla ƀuôn sang. Yua lĕ ƀơi anăp tui anŭn arăng cấm vận hĭ ñu anŭn. Ƀuôn sang ta huĭ kơ yua kơ ñu dŏ pơtrăm kơnăm ta anai. Tơlơi mơ̆ peo ta anai, tơlơi anŭn ta mơ̆ ƀơi anăp sang anŏ ta yơh. Ñu dŏ pơpĭ anŭn tơlơi anŭn ƀuôn sang ta mơ̆ anŭn huĭ. Dua tlâo tơ ñu mă dŏ mă, dŏ čăm, dŏ krư̆, lu mơta anŭn tơlơi anŭn. Ƀing anai lĕ tơlơi mơdĕč ta mơdĕč ƀuh abih yơh. Ƀuh yơh, anŭn ƀing anŭn Liên Hiệp Quốc anŭn, anŭn sui laih arăng mơtă mơtăn brơi ñu tui gưt anŭn nhân quyền anai. Ñu ƀu tui gưt ôh. Ñu mă krư̆ lu ană plơi pla ƀuôn sang ñu tui mơ̆. Lĕ anŭn tơ̆ng ñu lĕ, ñu chống đối với arăng tơ̆ng ñu lĕ. Mơi kơ tơmâo anŭn brơi laih anŭn tự do tôn giáo, tơlơi đaŏ, brơi tơlơi lơngiă laih. Ñu lĕ. Pô mă krư̆ anai nao, mă krư̆ anai nao, ană plơi pla ƀuôn sang arăng lĕ. Anŭn yơh. Ta, ñu lĕ mơnăn kơ lĕ ƀuh anŭn, pô ƀuôn sang ta tui yơh kâo hrĕ mơ̆ng tháng 2 kâo hrĕ. Kâo ƀuh abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang. Wơ̆t UN, wơ̆t Liên Hợp Quốc quốc tế, thực tế kâo ƀuh. Kâo dŏ hơdip ƀơi lŏn ala Việt Nam dih arăng tŭ kơpĭ pet, arăng čăm biêng, mă lŏn ala. Mă hmam dih krư̆, ană plơi pla ƀuôn sang. Hĭ anai tơ đeh kâo ăt ñu krư̆ mơ̆. Ñu pơ̆t đăp đar đôč. Mă hlŏk tơ. Ñu mă krư̆ anai ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn chống người thi hành công vụ. Ĕp lăng. Pin mơ̆ tơm nao ƀơi lan ñu, čăm biêng ñu. Tơ ñu lĕ phak prăk tơ kơ ƀuh anai kơ lĕ. Phak prăk pơ nao, anŭn chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Pơ lĕ ta ngă hmam dih lĕ chống ñu hơi lĕ. Anai tơ mơ̆ lĕ. Anŭn đưm đă ră hlâo dih hơdip mơda, brơi ƀơ̆ng huă ngă hmam dih, ră hơdip mơda ta. Tơlơi trĕ ƀing alah hyu dŏp kơp anŭn ƀing alah. Ƀing hyu čăm biêng, ƀing hyu dŏp, ƀing hyu ngă lŏm ta kơ arăng anŭn. Tơlơi soh. Sĭ sơkai, sĭ anai dih anŭn, tơlơi hại mơnuih. Pơ čang ngă hmua lĕ chống đối, čơreh chống đối, anŭn. Chống nhà nước, chống nhà nước lĕ. Hơi mĭn lĕ ƀôn sang ayŏng adơi. Yơh. Anai ñu lĕ anai, dua tlâo tơlơi lĕ kơ ta kơ anai. Anŭn ƀă Phạm Thu Hằng đa lu mơ̆ ƀing anŭn quân đội ñu ih. Đa ƀing công an ñu ƀing hơi anŭn. Ñu lĕ ta xuyên tạc. Ñu lĕ bóp méo sự thật, ñu lĕ. Bóp méo sự thật. Wơ̆t abih bang ta ƀar mơ̆. Ta kơ lĕ anŭn pô ƀing anŭn ƀơi anăp dih. Arăng ƀuh abih yơh. Pô hrăm ar ta dah ƀiă mơsĭt. Kơ rĭm blan ƀơi hră anai yơh. Mơ̆ng trang Gmail, ƀôdah mơ̆ng Facebook, ƀôdah YouTube arăng ƀuh lu ih. Tơlơi thông tin ta čih gơ̆ đại sứ, ñu iâu Mi, leh dơ̆ng ĭt ñu ta, đại sứ Mi dŏ čar rơngiao djăp tiểu bang, tơm ĭt anai yơh, ƀing tơpul djă mă bruă, leh dơ̆ng Bộ Tư pháp Hoa Kỳ, tơm ĭt mơ̆. Či ñu thâo đĕč. Tui ta mă bruă tơ ih hăng kâo anai lĕ ta pơdah ră anai anŭn, ñu hmâo rup, hmâo video anai yơh. Hmâo anăn, hmâo brơi, hmâo brơi plĕ plĕ. Lĕ mơ̆ ñu mă krư̆ ñu lĕ, ƀu hmâo krư̆ ƀing đaŏ ôh ñu lĕ. Hmâo krư̆ ană Jrai, ană tơlơi đaŏ ôh, hmâo krư̆ ƀing tơlơi dŏp đôč. Samơ̆ anăn hmâo anăn kơ ƀing đaŏ Ơi Adai. Ƀing mục sư, ƀing tha čang yang ñu krư̆ ƀu yơh. Ƀing krăč, ƀing mă tơng. Alah. Ƀing anŏ saruk hơi anŭn. Ƀuh anai tơ̆ng krư̆ adơi kâo dơ̆ng lĕ. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh ƀôn sang. Ayŏng adơi. Anŏ ta lĕ anai anŭn. Ƀuh mơ̆ lĕ anŭn dơ̆ng ñu dơ̆ng mă ană ƀă pla ƀôn sang dơ̆ng mơ̆. Đỡ brơi ñu hơi, kiăng brơi ñu hơi. Ƀiă đỡ đạn ñu. Lĕ ñu tơpă anŭn ñu ƀu mơtiah đĭ lĕ. Pô ƀôn sang đa djă điện thoại kuai mơtiah đĭ. Ñu ƀu lui lĕ. Kuai yơh lĕ ta ngă tơpă sĭt lĕ. Pô ta nhà nước lĕ lĕ. Lĕ ta ngă công an lĕ. Lĕ ta ngă anŏ ƀing kŏ kơhnâo lĕ. Lĕ mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi kŏ mơjing kơ ană plơi pla ƀôn sang. Yơh ta huĭ dơ̆ng lĕ. Đang lĕ yơh ta ƀuh anŭn, ta mơnuih tơpă sĭt anŭn. Arăng kuai ta yôm mơak ta mĭn ih. Arăng đang lĕ ta ƀuh, ta thâo khăp ta pap lĕ. Đang mơak. Ƀu ñu yơh xã hội công bằng ih. Văn minh ñu yơh ih. Tơlơi văn minh ƀu công bằng chứ ƀu. Ƀu mơ̆ công bằng. Tơlơi Yuan ngă, ih ƀuh yơh. Ñu anai dŏp anŭn ñu huĭ anŭn. Ñu huĭ lĕ ñu čê abih, ñu gŏm abih. Dŏp lĕ ta kơ bóp méo ñu lĕ. Công khai lĕ. Người lưu vong ñu lĕ FULRO, từ nước ngoài ñu lĕ sử dụng. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ kơ ta lum ta. Tui ñu lĕ kâo kơ nước ngoài, kâo nước ngoài mơ̆ kâo. Kâo ta lŏn la ta pơ Việt Nam, lŏn Việt Nam ta anai yơh. Ơ lah. Mơ̆ kơ lăk pơ châu Á, ƀu ruah hŏm lŏn anai lah, mơ̆ ta dŏ anai, ƀu Thái lah. Tơ mơ̆ kơ lăk mơtiah đĭ mơ̆, dŏ pơ Việt Nam tơ mơtiah đĭ anai, ñu čăm, ñu biêng, ñu krư̆ anai. Anai mơ̆ kơ đuaĭ hrăm anai. Ƀing met wa khua mơtuan dŏ čar Mi anai, ñu mơ̆ tơlơi anŏ lĕ bĕ. Ñu mơ̆ kơ dŏ mơ̆ anai mơ̆, tơkrah lian anai. Tơkrah lian. Mơ̆ dŏ pơkeng, ƀu ruah, ƀu ƀon anai, ayŏng adơi met wa. Tơ mơ̆ gơ̆ ăt mơtiah đĭ mơ̆ kơ dră Yuan ngă. Tơ mơ̆ kơ ƀuh met wa ta nao tơm brơi tơm dih, wơ̆t wa mơčam mơtrưng ih. Lu lu pơm kuan dơ̆ng mơ̆ mơak mơ̆, hŏk mơak. Yua mơak anŭn, hŏk pran jua ta met wa khua mơtuan ta. Thâo mơtiah đĭ brơi ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ mơ̆ čang rơmang. Đăm ƀuh hă pô anai lĕ anai pô anŭn lĕ dih. Pơbih ta nao, pô nao, pô nao, yua mơak. Dah ană ƀôn sang ta. Dah ană ƀôn sang ta. Yua kơ Yuan mă lŏn ala krư̆ ƀing đaŏ ta. Plah mă abih. Dơ̆m met wa khua mơtuan tơ ayŏng tơ mơ̆n ƀôn sang đa sĭ čar čar dih. Lŏm nong kem tao ta, čư̆ čeng ta rai abih, čah abih. Lĕ anŭn meh, đăm lĕ kơ anŭn meh yôm, sui mơ̆ng đưm đă ră lĕ abih. Mơnuih mơnam ta ƀing đa đa ƀing kŏ arăng ƀuh lŏn rơjăp, ƀing thâo kơđi, ƀing ta ƀing Yalang, Yuan lĕ Yalang ih. Ta lĕ ƀing khua ƀôn ta lĕ, đưm đă ră lâo dih. Mơ̆ Yuan nao tơ, Yuan lĕ khua Yalang tơ. Anai tơ ƀuh anŭn, lĕ ƀing ñu 80 thŭn, 90 thŭn, ƀing 60 thŭn, ƀu ƀĕ mơ̆ dŏ ƀing 60 thŭn. Anŭn yơh. Anŭn tui yơh kâo dŏ ƀuh rai, kâo rai mă Thái anai ƀuh ƀing met wa khua mơtuan. Kâo čŏp mă mơrup Thái, kâo hneng kâo ƀlĕ em ta mơ̆. Mơ̆ sa čô ai tha ƀing tha pơta kơ ƀuh djai djai. Mơ̆ tha dơ̆ng. Đưm lŏ kâo hlăk kâo anŭn tơdiam đet ƀơi anŭn. Kâo ƀuh mơ̆ ơi bum, ƀing ƀôn mơ̆ đôh yơh ƀing ơi bum ơi tha lah. Ƀing thâo eo lai anai, ƀing thâo ĕp anŭn, yơh ƀing ƀôn lan anai. Thâo tơm blang ƀing tha. Lĕ anŭn ƀing čơđai thâo huĭ pô kơ tha anai. Anŭn anai čơđai ƀu huĭ kơ tha dơ̆ng ôh. Čơđai dơ̆ng dŏ ƀơi anăp, čơđai dơ̆ng dŏ ƀơi akŏ. Tơlơi anŭn tơlơi răm rai truh, tơlơi lông lăng. Thâo pô kơ tha, ƀu thâo pô plơi jing ih. Anai tơlơi abih bang anŭn tơlơi lĕ, tơlơi soh lĕ anŭn. Ƀu thâo pô kơ met wa khua mơtuan tĭng tơlơi, dih ăt ču tŭ ataih mơ̆ng ta. Ană mơnuih mơnam ta ăt mơsĕ mơ̆, čang ataih mơ̆, ƀu mơ̆ min, ƀu mơ̆ thâo huĭ pô, ƀu thâo lŏ, ƀu khăp tơdruă. Lĕ anŭn ană ƀôn sang plơi pla anŭn. Anai ñu lĕ dơ̆ng kâo đa, anai ñu lĕ. Tơm brơi tơm dih. Đa ƀôn sang ta ñu lĕ. Yua, đăm lĕ či bleh Yuan lĕ, đa ayŏng adơi đeh mơ̆, kơ ƀôn sang mơ̆. Anai lĕ anai, đăm lĕ či bleh Yuan lĕ, đăm lĕ či pơdjai Yuan lĕ. Lĕ kâo pơdjai Yuan, đa kâo đuaĭ hrăm anai lĕ. Kâo pơdjai pơdjai, anai dŏ pơdjai kâo pơdjai ƀôn sang ayŏng adơi, ĕp lĕ ƀôn sang ta. Lĕ put abih Yuan lah. Lĕ put abih Yuan lĕ kâo kơ čeng pơdjai Yuan, lĕ pơdjai Yuan ƀuh yơh kâo pơdjai pơdjai. Pơdjai Yuan lĕ đuaĭ pơkŏn tơ, kâo pơdjai. Pơ arăng kơ huĭ kơ Yuan lĕ, arăng kơ đuaĭ hrăm anai. Đuaĭ hrăm anai lĕ, arăng kơ či pơdjai Yuan dơ̆ng lĕ. Ƀu djŏp tơlơi jơ̆ lĕ. Ƀing Yuan yơh, tiap tơm brơi kơ ñu hơi. Yuan brơi mă prăk, mă ƀĕ kơ ñu hơi yơh. Anŭn kơ mơ̆ anŏ lĕ hrĕ, čang kơ ta wơr bĭt hĭ tơlơi anŏ ta, anŏ Yuan ngă kơ ta anŭn. Samơ̆ tui hăng ta, ta ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ ta anŭn. Ƀu thâo wơr bĭt ôh. Kơ đơi tơdah djai hĭ ƀu kơ thâo kơ, ƀu thâo krăl. Djai hĭ ƀu thâo krăl. Tui hơdip anai lĕ phai tơ anai ayŏng adơi, met wa. Yuan đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn, lu yơh phai hĭ. Lu yơh mơ̆ tơdah. Anai ñu lĕ anai dơ̆ng dua tlâo tơ ñu lĕ. Anai họp phát động ƀơi nu kơ anŭn ñu lĕ. Mă ču đăm mơ̆ ôh, ƀlŏr. Anŭn kâo ƀlŏr ih. Pin kâo tơma mă lŏn Yuan. Yuan krư̆ met wa khŏm duôn ta. Yuan mă lŏn ala ta. Yuan mă kem tao sĭ ƀôn lan ta. Čar anai čar adih. Yuan phă prai ta. Čơrĕ đoàn kết phá rối an ninh ta. Mơ̆ kơ tơma tơm phá rối an ninh Yuan ôh. Lĕ anŭn Jrai ta kăt ƀu mơ̆ phá rối mơ̆n. Tơm anăp Jrai pia ta mơ̆ hĭ Yuan anŭn. Anŭn tơlơi anŭn ƀing ayŏng adơi, đăm lĕ ƀut ñu, đăm tơhual ôh. Khăp bĕ kơ bruă ta. Thun ƀai rai pă. Lŏn ngiê tlĕm ak pă ta. Tơlơi ta yơh bưp ƀô̆ lă dŭng ta, anŭn ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tui ta mơi kơsem dlăng grăp hrơi mông rŭng prŏng prin ayŏng ƀôn sang. Anŭn ră anai brơi ih thâo prăp met pran jua ih, laih dơ̆ng ngot hra, laih dơ̆ng ñăm hla plôm, ƀôdah blơi blang anai dih prăp met, anăm sung tui kơ Yuan ôh, bruă Yuan ñu tui kơ čưm nao kơ čơtlơi rŭng. Anăp anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing ih mơ̆ laih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun, anai lŏ abih mông laih. Hrơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆k mơi mơdah lu hloh tơ̆k kơ tơlơi phrâo, grăp hrơi mông tơlơi truh mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta, mơi mă tơlơi pơhing anai lĕ tar ƀar anih, hmâo tơpul djă bruă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng tơpul djă bruă mơ̆ng anih čar rơngiao, pơit tơ̆k kơ mơi, mơi phŏng hyu tar ƀar anih lŏn ƀơi plơi. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.